Шкул ӳсӗмне ҫитмен ачасен учрежденийӗсем хальхи вӑхӑтра ахаль садиксем кӑна мар, вӗсене вӗрентӳпе сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс тесех йышӑнма пулать. Калӑпӑр, Шупашкарти ача савӑнӑҫӗн керменӗ ятлӑ саккӑрмӗш ача сачӗнче иммунитета та ҫирӗплетмелли процедурӑсен комплексне шутласа тупнӑ. Ун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Вӗтӗ-вӗтӗ тӑвар хутӑшӗпе пуянлатнӑ сиплӗ сывлӑш уссине 19-мӗш ӗмӗрте пӗр поляк врач асӑрханӑ. Вӑл тӑвар шахтинче ӗҫлекенсем ӳпке чирӗсенчен хӑвӑрт сывалнине асӑрханӑ. Чӑнах та галокамерӑра пилӗк сеанс пулни пӗр эрне тинӗс хӗрринче каннипе танлашать. Ҫакнашкал тӑвар хӑвӑлӗсем Шупашкарти икӗ садикре вырнаҫтарнӑ. Ҫак тӑвар сывлӑшӗллӗ пӳлӗм саккӑрмӗш ача садӗнче тинтерех ӗҫлеме пуҫланӑ. Кунта ҫӳрекен пур шӑпӑрлан та ҫак галотерапи курсӗ витӗр тухаҫҫӗ. Ача савӑнӑҫӗн керменӗнче ҫавӑн пекех ытти сывлӑх процедурисем те пур. Ачасене, калӑпӑр, бассейнра та шӑмпӑлтатма питӗ килӗшет. Малтанах ачасем шывран кӑштах хӑракалатчӗҫ, халӗ питӗ лайӑх вӗсене чувствовать тӑваҫҫӗ. Ачасем пирӗн пурте ҫӳреҫҫӗ, иккӗмӗш младший группӑран пуҫласа. Ҫак бассейна садике ҫӗкленӗ чухнех проектланӑ пулнӑ. Тӳрех сауна та туса лартнӑ. Эрнере пӗр-ик кун пӗчӗккисем кунта кӑмӑлпах килеҫҫӗ. Джакузинче чӑмпӑлтатма та вӗсем хавас. Шывра массаж тумалли ваннӑна та тӑвар пӳлӗмӗ пекех садиксене модернизацилемелли программа пулӑшнипе тунӑ. Унччен кунта чире пула садике тепӗр чухне ачасен 65 проценчӗ кӑна ҫӳренӗ. Паян вара сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс хута кайсан ку кӑтарту 85 процентпа танлашнӑ. Игорь Поручиков, Марина Рябцева, Андрей Спиридонов. Республика.